Vise-Ministra Asuntu ASEAN Milena Rangel hateten, maske Junta Militár Myanmar duni sai diplomata Timor-Leste husi nasaun ne'ebá, maibé la fó impaktu ba Timor-Leste nia pozisaun iha ASEAN tanba sai ona membru plenu. Kontaktu ho nia di'ak tebes, ya, ita hetan 7 dias para prepara, para bele fila hamutuk ho Timor-Leste, maibé ita-nia diplomata mak fila, mas relasaun entre povu, povu Myanmar, ita kontinua mantein, diplomata mak fila rai, depois maka, Kauza prinsipál? Iha buat balu ke presiza entre Estadu rua ko'alia ba malu, ne'ebé ita iha prosesu halo hela servisu sira-ne'e, ne'ebé ha'u sente ita-nia diplomata iha seguransa ne'ebé di'ak, ita koopera di'ak ho maluk sira iha ne'ebá, ne'ebé ita-nia diplomata ba mais nada, pelumenus 7 dias, nia iha Timor-Leste, i depois ita iha informasaun. Karik nia impaktu mós ita hanesan membru ASEAN? Ita membru ona, membru plenu, plenu de direitu, ita goza ita-nia priviléjiu hanesan Estadu membru ida, hanesan mós sira seluk, ne'ebé la iha, buat hotu-hotu di'ak hela.